Croeso i Cyswllt Busnes Cymdeithasol. Ffordd newydd sbon i'ch helpu i ddatblygu cadwyni cyflenwi a masnachu gyda'r sector busnes cymdeithasol yng Nghymru. Mae gweithio gyda busnesau cymdeithasol yn arbennig o fuddiol i sefydliadau sy'n ceisio tendro am a darparu contractau sector cyhoeddus, cyfoethogi eu gwerthodd cyfrifoldeb cymdeithasol corfforaethol, cyrraedd targedau cymdeithasol ac amgylcheddol, a chydymffurfio a pholisiau a deddfwriaeth bwysig. Mae Cyswllt Busnes Cymdeithasol mewn sefyllfa unigryw gyda chysylltiad uniongyrchol a sector busnes cymdeithasol cryf ac amrywiol. Gallwn ddynodi'r busnes cymdeithasol sy'n gweddu orau i'ch anghenion a'ch arwain yn ddiymdrech trwy'r broses gan sicrhau eich bod yn cydymffurfio gyda'r deddfwriaeth briodol. Rydym yn cynnig gwasanaeth unigryw fesul cam i bob busnes. Gwasanaeth sydd wedi gynllunio ar gyfer eich anghenion unigol chi. Mae'r cam cyntaf wedi gynllunio i asesu ac i adolygu pa mor barod ydych chi i weithio gyda'r sector busnes cymdeithasol, ac i roi arweiniad arbenigol ar bolisiau allweddol a gofynion gweithdrefnol. Yn ystod yr ail gam, rydym yn nodi ffyrdd ymarferol y gall eich sefydliad fynd ati i weithio'n fwy effeithiol gyda busnesau cymdeithasol a gallwn eich cefnogi i weithredu yn hargymellion. Mae ein trydydd cam yn canolbwyntio ar weithio gyda chi i amlygu y busnesau cymdeithasol sydd fwyaf addas ar gyfer anghenion penodol eich sefydliad. Nesaf, y pedwerydd cam yw pan y byddwn yn gwneud i'r cyfan ddigwydd. Byddwn yn eich rhoi mewn cysylltiad ar busnesau cymdeithasol priodol a gall hyn olygu trefnu cyfarfodydd rhagarweiniol syml hyd at rheoli y prosiect cyfan ar eich rhan. Mae cam olaf yr rhaglen wedi gynllunio i'ch helpu fesur a dadansoddi gwerth ac effaith y bartneriaeth ar fasnach i chi. Cyswllt Busnes Cymdeithasol, y gwasanaeth ymgynghori masnachol i'ch helpu chi gysylltu â'r sector busnes cymdeithasol yng Nghymru.